Pamiarsa, Yowana Bali maplesiran rauhe mangkin ngrauhin para pemuda seka truna-truni ring Desa Adat Beng Gianyar tanggal 1 Maret. Parikrama inucap dados galah sajeroning nyobiahang pangruhan indik Smrtin Nyepi majeng para yowanane. Parikrama inucap magenah ring wantilan Desa Adat Beng, sane kamiletin STT sajebag Desa Adat, Ketua Harian Pasikian Yowana Bali, Dewa Ardi Tenguwa Darang. Parikrama maplesiran puniki wantah pamargi pinih kapertama kamargiang olih Yowana Bali, nenten wantah antuk mapupul saha ngicenin hiburan, nanging taler uleng antuk nglimbakang pendidikan majeng para pamilet, mangdane sayan uning tur ngresepang smrtin indik catur brata panyepian, inggih punika amati geni, amati karya, amati lelungan miwah amati lelanguan. Pungkuran, mangda sida nelebang tetuek spiritual miwah kabudayaan Bali. Daging pangweruhan kasiagayang olih narawakya saking Majelis Desa Adat Provinsi Bali. Di mana kita dari Pasikian Yowana Provinsi Bali melihat hari ini banjar yang ada di Bali ini sangat jarang berdiskusi berkaitan dengan Nyepi, berkaitan dengan hari raya, hari raya besar kita. Ini jarang terjadi di bebanjaran. Nah, kita ingin membangkitkan semangat ini, semangat diskusi, semangat edukasi teman-teman yang ada di Sekaa Truna, STT, agar nantinya mereka paham apa sih yang kita jalankan, tradisi yang sudah diwariskan oleh leluhur ini, mereka tahu maknanya, mereka tahu filosofinya, sehingga dalam pelaksanaan itu tidak hanya sebuah seremonial, tapi memiliki makna yang bermanfaat bagi kehidupan kita. Dane ngawewehin, parikrama inucap kamargiang mawit saking rasa urati ring alikan jaman, tur sampun sayan akeh yowana Bali sane rered ngresepang indik smrtin catur brata panyepian, ngawit saking pikobet inucap, yowana Baline rauh ka kabupaten kota sajebag Bali, antuk ngentenin malih smrtin kasujatian catur brata panyepian. Parikrama inucap ngrauhin narawakya Kadek Darma Apriana, sane ngwedarang indik teks-teks agama sane mapaiketan sareng smrtin Nyepi majeng yowana STT, sane kalanturang antuk galah mabligbagan, karan sayan meriah antuk hiburan saking artis Bali Nano Biru, sane ngendingang sawatara lagu antuk ngibur para pamilet. Winata, Bali TV.